بني حصاد الرصاص أتاه، فما من مغيث ولا من عزاء. Болмай буса, аманатны кютмей къойсун, алмай къойсун. Нечикдир, масала, бир адам къоюн тапса, яда буса бир ёлда акъча тапса, яда буса бир телефон таба, любой зат, башгъа тюгюл. Шо затны сен алсанг, къара, сен шону есисен. Сен хозяин тюгюлсен ону. Сагъа Аллагьу Таала сагъа гёрсетди, сен шону алдынг аманатгъа. Йыл узагъына сен шону ахтара турма тарыкъсан. Яда буса гелип бир ерге, например, салмасанг, шо, къардашлар, алып оьзюнге къоюп къойсанг, шо урлавуч болуп къала. Алгъандан къайры, къардашлар, гьали ватсаплар бар, связь бек гючлю гьали. Ону учун адам яйма тарыкъ, бир йылдан сонг ихтияр бар шо адам оьзюне къоймагъа, еси гелип къалса къайтаражакъгъа. Аманат деп айтагъан зат бек къыйын зат деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «إنه لا دين لمن لا أمانة له». Артында айтгъан бек къыйын зат о. Аманат юрютмейген адамны дини де ёкъ деп айтгъан. «ولا صلاة ولا زكاة», не намаз да саналмас, не закат да саналмас.